Abdullah ibnu Abbas, sahabat Nabi, sepupu Nabi. Abdullah ibnu Abbas ni, diolah ore buko muluknyo tiko Abdullah ibnu Abbas tu kecik-kecik, meroh-meroh lagi. Ha, ni sepupu Nabi hok kecik. Nabi sendiri buko tahnik, buko muluk. Nabi baco doa, "Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Nabi baco kepado Allah. Sehinggo Abdullah bin Abbas ni alim denge Quran. Ore gapo sakuk pauk nge Quran, tanyo Abdullah bin Abbas lah. Alim kerano dio dapak doa Rasulullah. Ni nok sepupu Nabi. Nabi mati dio baru วัยรุ่น, dio baru. Nabi mati dio tengoh วัยรุ่น. Tu nok royak tu Abdullah bin Abbas. Dio ado tingga perkatae dio kepado kito. Abdullah ibnu Abbas, dio kato gano, "Annallaha ta'ala ja'alad dunya salasatu ajza'i." Tuhe jadike dunio ni tigo bahagie. Tigo bahagie. Ha, tigo bahagie, tigo bahagie. Tigo ส่วน. Ha, tu. Abdullah bin Abbas tu. Tuhe jadi dunio sute ni tigo, dio bagi tigo. Dio kato juz'un lil mu'minin. Satu gie untuk ore mukmin. Wa juz'in lil munafiqin. Sejuzuk lagi Tuhe wi dunio ni kepado ore munafik. Wa juz'in lil kafirin. Sejuzuk lagi Tuhe wi kepado ore kafir. Ni dunio sebutir ni tigo ni, bagi tigo sok lako. Bagi tigo yo. Abdullah Abbas royak. Sejuzuk segie, sejuring Tuhe wi ko ore mukmin. Sejuring lagi, beloh tigo dunio sute ni. Sejuring, apo ni, sejuring lagi tu Tuhe wi ko ore munafik. Sejuring lagi Tuhe wi ko ore kafir. Tu Abdullah bin Abbas kato. Ha, tu kerano ore lagu ni yo ke? Neh, ore atah dunio berapo jenih? Tigo jenih tu yo. Hok ugamo banyok. Hok ni Yahudi, hok ni Buddha, ni hok ni พุทธ, hok ni Kristian. Ha, hok ni Yahudi, Jew, hok ni Jew, Jew. Ha, dale tu berapo pulok? Banyok pulok. Ado berapo pulok, banyok pulok. Ha, kafir sajo tu banyok mano tubik. Hok ni semboh matohari. Hok ni semboh poho kayu besa. Hok ni semboh sete. Ha, tu hok ni semboh bare. Ado jugo semboh bare. Semboh bare ado jugo, ugamo semboh bare. Tu nok royak tu ore ni. Setahun sekali dio wak gamba bare ore jate nge hok tino besa. Dio wak tok di pitu gerbe besa, duk kemai cokeng hok jate. Hok tino sini, dio pakak pujo mari, pakak zina belako. Ha, tak kiro buleh tuka belako bini mu, bini aku tak dok gapo, mari duk sini, puak iyo belako. Aku puah doh bini ku, gi cari bini dio. Tidok. Yo semboh bare. Yo wak tanoh ni so bare. Hok bare jate di cokeng. Yo mari semboh, semboh sujud, sujud. Yo kato bare ni wak kito ni. Kalu tak dok bare ni, tak dok jale kito tak tubik lagi. Ha, tengok. Ado jugo ore semboh bare. Ore semboh api, ore semboh tokong, ore semboh pujo besa. Mace-mace, ore semboh hatu. Banyok ko Indonesia ni banyok sekali. Ha, ore pujo tu pujo ni ikuk doh. Pujo ula, pujo katok, pujo pokok kayu besa, pujo kubur keramak tu keramak ni, mace-mace ado. Ha, tu nok royak tu. Kafir sajo, syirik sajo tu banyok anu. Mako kiro-kiro caro besa borong-borong tigo ni. Dunio sebutir ni ialah tigo gie ni. Ado hok milik bagi ore mukmin, ado hok milik ore munafik. Yo asal munafik ni tak dok kali. Yo ado Isle, ado kafir. Tapi yo ado peseng celoh-celoh ni kafir tak kafir, Isle tak Isle. Tidok? Tengok zohir Isle pakai kepiyoh, pakai juboh, duk dale sejik, tapi munafik. Tidok? Tapi tak dok gi duk dale ketik dok. Kalu gi duk dale ketik pakai kain kuning tu cere tok ca. Ni dok. Naik tak sapa Isle, turun tak sapa kape. Tapi tue tu kape. Balase Tuhe teruk sekali ore munafik ni. Sehinggo dale Quran kato, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Sesungguhnyo ore munafik ni bilo dio mati esok di akhirat nanti, fid darkil asfali, di patak bawoh, minan nar, daripado nerako. Kito panggil kato, ore munafik tu letok di patak sekali nga kerok nerako. Puok Edai, puok Icai, puok Sumpon, puok Li Kuang Yu, puok ni duk atah. Ore kape biaso semuo tokong ni duk atah. Lek dale nerako esok duk atah yo, adulah, adulah, adulah gitu. Tapi ore munafik duk bawoh. Tengok nok royak tu teruk tak teruk. Padahal semaye, zohe semaye. Tapi hati dio tak come, hati dio tak come. Munafik. Ore ni nok khenak ugamo. Duk cito-cito, duk cari celoh untuk nok musnohke ugamo. Gapo yang menjadi ugamo, diolah panggil duk puta belik. Nok jadi selerok. Duk jadi tak berjayo buat gapo-gapo dale Isle, dio. Dio puting ko tubuh sini, sapa tak jadi? Ha, sapa tak jadi? Selerok habih pakat-pakat teh. Tak jadi bersatu sebab dio. Ha, reti dak? Sebab dio. Ha, tu nok royak ni ore panggil perangai ore munafik. Ore ni napok zohenyo berleba Isle, tapi hakikat busuk hulak sajo lek dale. Musuh Isle sebenar dio. Musuh Isle. Ha ni ore munafik nok royak. Banyok di antaronyo. Perangai-perangai dio hok Nabi dio royak, iza haddatsa kazaba. Kalu yo kecek yo bahaung lalu. Tue kape, gi umroh empat limo kali doh, kecek bahaung. Tidak. Wa iza wa'ada akhlafa. Kalu dio janji, yo mungkir janji lalu. Tidak. Janji segar-segar. Tak biaso jadi janji dio. Nok gi mano pukul 8, pukul 8, pukul 11 tak mari lagi. Baru tanyo keno. Jadi biaso je dio, perangai dio doh munafik. Tengok Nabi wak, yo apo ni? Apo ni Nabi doh royak perangai yo. Wa iza'tumina khana. Kalu ore taruh amanoh dio, yo khenak tu. Khenak, khenak, khenak. Ore tak dok amanoh. Tidak. Dio taruh gapo di rumoh dio, sipe di rumoh dio, baloh dio. Baloh puta belik. Kalu taruh duit rumoh yo siap. Taruh 1,000 yo, taruh 100,000 yo tu. Aku bile tengok 80 eh. Ha, tadi dah 20,000. Ha ni perangai ore munafik nok royak tu. Walau tue napok zohe Isle. Duk semaye masuk sejik jadi makmum. Ha ni royak bendo takut bahayo-bahayo sekali kito. Kade-kade puok kito serumo ni keno beri demo lek ni. Perangai kito kade duduk dale munafik kito. Tak khabar kito. Kito duk baso cerdik-cerdik. Ore duk pakat gapo kito duk kuca, duk lana. Ore nok wak bendo molek kito kuca. Geno, hawa demo tak turut kito. Demo tak turut ku, kuca. Ha, jange, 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 jange. Dio bendo molek jange kuca. Kito keno sokong. Kerano kito masuk dale munafik. Buke kito lawe demo nu, lawe Allah. Kito lawe Allah, buke lawe ore tu. Napok zohe yo kito kuca demo tu, sebenar kito kuca Allah. Ning Allah Taala ake turun ukubak. Ha ni, Nabi tak bunuh ore munafik dulu. Nabi tak bunuh di Madinah, di mano? Nabi tahu ramai ore munafik di Madinah dulu. Nabi senara namo, sipe di Sayyidina Usman, suruh sipe. Ning Sayyidina Usman, ni Usman ni namo ore munafik dale Madinah ni. Ha tu. Mu jange wi tahu ke Sayyidina Umar. Mu jange wi tahu pado Umar. Kalu tahu di Umar nanti dio bunuhlah. Jange wi, jange wi, jange wi. Tu nok royak tu. Nabi kito tu, dio tak bunuh. Dio takut apo? Takut ore duk kecek kato Muhammad ni make saing. Takut kato Muhammad ni make saing. Make saing lagu mano? Duk semaye sekali, gi situ sekali. Date-date bunuh. Pecoh ore tu, Muhammad ni make gu. Ha, tapi dio tak bunuh. Dio tak bunuh kerano tu. Ha, dio tahu cakak doh. Tengok, di Madinah dulu. Ketuo dio namo Abdullah. Buke namo Sumpon. Kan namo Sumpon mudoh. Namo Abdullah bin Ubay bin Salul. Tengok, tengok, tengok. Sapa anok dio sendiri mitok nok bunuh pok dio. Mitok pado Rasulullah. Nabi tok anuyak. Nabi tok wi, jange, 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 jange. Jange, jange. Nati ore kecek kato, ha, apo Isle gapo anok bunuh pok? Isle gapo bunuh samo sedaro duk semaye sekali di masjid? Ha ni nok oyak Nabi kito. Ha, tu nok oyak. Ha ni di antaro nok oyak. Banyok sekali ore munafik ni. Ha, mako Abdullah ibn Abbas ni kato geno. Dio kato juz'un lil mu'minin sak ni tu. Satu juzuk hok Tuhe wi ko ore mukmin tu. Abdullah kato geno, fal mu'minu yatazawwadu. Fal mu'minu yatazawwadu. Ore Isle, ore berime supo kito ni, Tuhe wi dunio, yatazawwadu, duk beka, beka, beka. Kito ngan dunio ni, hok Tuhe wi ni kito pakat duk beka. Tuhe wi dunio kito, ado duit sekut duo, kito wak kherak. Kito wak kherak jariah wi. Ado buleh make, kito sedekoh demo gatik. Deriye kawe ni lebak tahun ni wi. Sedekoh ko tepi-tepi rumoh kito takdok deriye tu suti duo. Wi yo raso gatik lah, jange jua sajo. Ha, panggil berbeka. Duit ado banyok, kito gi wak haji gatik wi, wak umroh gatik wi. Tulung gatik wi anok-anok yatim. Ha, ni panggil ore yatazawwad. Ore Isle, ore berime ni, dunio hok Tuhe wi sebahagian ni, dio berbekal. Dio wak bekale untuk nok gi akhirat pulo. Wal munafiqu, sebahagian lagi hok Tuhe wi ko ore munafik ni, ore munafik wak gapo dengan dunio? Yatazayyanu. Yatazayyanu. Ore munafik dengan dunio hok Tuhe wi ni, dio berhiasan. Dio berhiasan, dio berhiasi. Kito panggil ore munafik dengan dunio ni, dio duk berjangok. Ni perangai ore munafik dengan dunio. Dio tok gaduh. Ore gaduh ngaji belako, tok ngaji dio. Ore gaduh gi umroh, gi wak haji, tok gaduh dio. Gi mano? Gi Australia, gi Amerika. Tidak. Ha ni ore tok gaduh dengan akhirat. Pasal apo? Dio yatazayyanu. Dio berhias-hiasan. Ha, tidak. Yo mendului bendo lain lagi. Dio wak rumoh besa. Dio beli kereto rego maha. Ha, yo beli kebun luah. Ha, ni panggil yatazayyanu. Tok gaduh wak ugamo ni. Tok gaduh. Ha, paka bendo molek, gotu, goning, Allah, demo tengok. Allah, piyo tu weh, tu ore kayo tu. Oh, gitu deh. Oh. Ado dok bab ngaji? Takdok. Ore dio kecek bab maye sunat, takdok kecek lasung. Yo kecek jugo, kecek โครงการ. Yo kecek nok gi baya dek nung pulo. Ha ni ore munafik. Perangai ore munafik dengan dunio hok Tuhe wi dio ni, yatazayyanu. Berhias-hiasan. Ha, kito panggil jangok, jangok, duk jangok. Nok wi sepenuh. Ha, kereto rego maha, rumoh besa lah. Kebun ni motor dek nung 400 ไร่ nu. Aduh. Lepah tu baru nok jua, nok gi beli pulo ni. Ni bunyi kato kondo mano tahu. Ih, bunyi kato 100,000 ไร่ apo. Aduh, ni motor. Ha, dio dok. Dio duk gaduh bendo ni, bendo ni. Tok gaduh ngan ugamo. Tok kecek semaye sunat. Tok kecek bab doa tu doa ni takdok. Takdok gaduh gi duk sejik takdok. Duk nok rong semato dunio ni. Dunio tu aku gi doh, dunio ni aku gi doh. Mekah dak gi lagi. Australia empat kali gi doh. Gi tengok apo? Tengok จิ้งจก. Gi tengok จิ้งจก, kaki dak pedek gitu. Kacak. Ketek, ketek. Anu motor banyok di Australia ni, motor. Dio. Mekah takdok tawaf lagi Baitillah. Oh, tuwe hube doh. Bulu hidung hube, yo cabut nampak berube doh bulu hidung. Takdok gi lagi Mekah. Duk main kato Tuhe tak akak, Tuhe tak akak. Australia gi perak, Tuhe akak. Kanada gi perak. Perancis gi perak doh, Perancis gi doh. Jupo nge dara bola tu, dara bola ni ngak belako doh. Dara bakok sale belako doh. Kubur Rasulullah tak nok wi sale lagi Madinah. Ha, ni ore panggil ore tak padu. Ni ore panggil yatazayyanun. Napok dok ni? Wal kafiru, adopun ore kafir gapo namo? Tuhe wi dunio ni. Yatamatta'u. Ni ore kafir ni. Abdullah Ibn Abbas kato ore kafir yang dio Tuhe wi sebahagie daripado dunio ni untuk apo dio ni? Yatamatta'u. Kito panggil kato nok bersedak-sedak. Ha, ni perangai ore kafir. Cubo tengok. Jolo ke dok? Perangai hok atah dunio kito napok ni. Lagu mano ore kafir? Ha. Ore kafir. Hok teruh kato kafir, tak kiro Amerika ko, piyo Sia ko, piyo Tokpek ko, tak kiro. Lagu mano? Yo nok celau semato puok ni. Puok ni tak ado kecek, celau semato, celau, celau. Tak nok kecek, celau telanye. Mak Saleh telanye ko patah. Oh, tue duk sepo lembu doh. Tino jate, mu hangguk, ku hangguk lah, tak ado gapo, tak saloh. Doh bini mu, mu wi kat ku tak ado gapo. Ku guno seminggu, ku tak kelik pulok. Mu ambik bini ku atik lagi. Mu sepuah ko, tuka buleh tak ado gapo. Ha, tengok. Ha ni panggil hok Abdullah bin Abbas royak, yatamatta'u, bersedak-sedak. Tapi celau mato tengok, tak ado. ลอยกระทง pun celau. ตรุษจีน celau. สงกรานต์ celau. ลอยกระทง celau. Ha, gapo lagi? ทอดกฐิน pun celau jugo. งานวัด Jeng, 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 jeng. Jeng, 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 jeng. มาละเว้ย มาละวะ Jeng, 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 jeng. Oh, งานวัด 10 วัน 10 คืน. Ado belako menora, ado belako cukup siap. Denge berjudi, denge gapo, denge minum, denge gapo. Oh, sabik tak leh tinggal minum. Lambe bagi ore kafir minum mabuk. Jame Firaun, jame mano lagi, jame Namrud gitu lagi doh. Ha ni lah ya. Ore kafir tujue atah dunio yo nok sedak-sedak, tapi yo nok kayo. Tapi yo tike bo. Sebab tu yo gaduh beli nombor-nombor loteri-loteri ni. Kerano yo nok kayo, yo nok puahke nafsu dio. Sebab tu hidup karaoke, ore bilik yo hidup. Kerano yo guno telok puok ni yo ya tu. Ha, tengok karaoke mano. Tengok ore bilik duk mano. Lapu hija, lapu kuning, lapu biru no ya tu. Allah, ramalah pakat duk tawaf kat dale tu. Sebab Melayu pun masuk tawaf jugo. Ha, ni nok royak kato. Ha, ni nok royak kato. Ni perangai ore kafir. Abdullah Ibn Abbas, yo bahagi siap doh. Dunio sebutir ni tigo gie. Tuhe wi kepado ore mukmin, Tuhe wi kepado ore munafik, Tuhe wi kepado ore kafir. Tigo jenih ni yo. Lepah tu hok banyok tu yo kafir tu banyok jenih. Ha, banyok jenih. Ha, banyok jenih nok royak kafir ni banyok jenih. Ha, tu. Mako serumo tu keadaannyo. Ore mukmin hok sebenar, Tuhe wi dunio, dio berbekal. Dio wak bekal lah. Tidok. Yo bekal. Bekal nok make akhirat esok. Tuhe wi duit, Tuhe wi kayo, Tuhe gapo? Bekal, bekal. Gi Mekoh, duk ngatik le masjid, mengaji, hata anok pondok, hata anok hafal Quran. Nok royak tu, ore mukmin. Ore munafik dok. Bergaduh gapo namo? Nok cu ko ore kekayae dio. Tidok. Yatazayyanu, iaitu berhiasi. Ha, kito panggil duk jangok, jangok tu gak wi, kemare hadak ke mano pulok betelung kemare. Bini pun pakai ketak. Tok laki pun Allah, spek mato hite. Naik kereto hargo maha sekali, rom. Wah. Tidok, aduh, ore tengok belako tengok, aduh, tengok pagar rumoh dio, Allahu Akbar. Lah, rumoh dio. Ha, ni nok royak tu perangai. Ni perangai ni. Tu bid'ah panggil. Lagu tu, yatazayyanu. Ha, sebab tu ore kito ni, deh, ha, kito keno berbekal, berbekal. Tuhe wi kayo, kito bekal lah. Guno tu. Ore kape, yatamatta'u, bersedak-sedak, bersedak-sedak. Ha, ni nok royak tu tak dok doh. Ni tu be nok royak. Ha, ni Abdullah Ibnu Abbas ado kato kito.